Crone Widow. An anam an ahar agus an vic agus an spirit naive. Os clotu ma veola hierna. Crom chon ma chunu ia. Glóir gon ahar agus gon vac agus an spirit naive. An chéad rún díobhair. Ár náhir atá ar neamh, go nífer dánam, go dágad a riocht, go nintar da hál ar a tála mar íntar ar neamh. Séad a bheith a wira atá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán do rásta tá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú ar na mrá agus a spanih tóra da brinne ísa. Séad a bheith wira tá lán go ghrást atá an tír na leat a spanihú a dhir brá agus a spanih tóra da brinne ísa. Glóir gon ahar agus gon vac agus an spirit naive. Ísa, má gúin ar bacuí, síir sin ó hinna ifrin agus stúr anam, ga chéin lina go flaish dé, go hóra dí atú da tá vír gér gá da rókida. An dara rún díabair. Arn rán léhúil tuúr dúin inniu agus má gúin ar bhíocha mar wahant muide d'ar bí chúna agus nálig sin i gahu ach sír sin ó olc. Amen. Ní muid a bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen. Ní bhuiidir bhór dé guibhar in na pacu in is agus a ruair ar máis. Amen.
ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis amén. Mar a bhí ar dús mar atá inis agus mar a bhéas go brach le síl na síl. Amén. Ise mágún ar bacaí siar sin ó hinne ifrin agus stúr anam gach éon duna go flaiis dé go háradí a tú de tá bhír ghéarghá do rócuide. An tríú rúndíobar. Ár nair atá ar neamh go nífar dainam go dagad do riocht go ntar do thoil ar a tala mar a ntar ar neamh. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán do ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Séad a bheithhuiide tá lán go ghrásta tá an tíar na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuad do bhrine ise. Glóir go n-athair agus go n-mhaic agus an spirit níomh. Ise mágún ar bacaí siar sin ó hinne ifrin agus stúr anam gach éon duna go flaiis dé go háradí a tú de tá bhír ghéarghá do rócuide. An cearú rúndíobar. Ár na rán léthúil túr dúin inniu agus mágún ar bhíocha mar a bhaint muide ar bhí chúna agus nálaigh sin i gcathú ach siar sin ó bhfolc. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén. Ní muid a bhir dé gohar na pecha inis agus a ruúr ar máis. Amén.
níhfuil a bhir dé cuihar na pecaí inis agus ar rud ar máis amén. Ní muid a bhir dé cuihar na pecaí inis agus ar rud ar máis amén. Ní muid a bhir dé cuihar na pecaí inis agus ar rud ar máis amén. Mar a bhí ar dús, mar atá anois, agus mar a bhéis go brath le saol na saol. Amen. Ísa, maith go ar bhacaí, siar sin ó thine ifrin agus stiúr anam, gach aon duine go phláis dé go háirí a tú de tá a bhí ar ghéarghá do rócaide. An cúigiú rún díobhair. Ár nathair atá ar neamh, go nífar d'anam, go dagad a ríocht, go ntar do thoil ar a thála mar ntar ar neamh. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang do ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú ar na mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Séad a bheith huiide tá lang go ghrásta tá an tír na leat a spaniú idir mrá agus a spaní tuir do bhrine ísa. Glóir go n-athair agus go n-mhac agus an spirit níomh. Ísa, maith go ar bhacaí, siar sin ó thine ifrin agus stiúr anam, gach aon duine go phláis dé go háirí a tú de tá a bhí ar ghéarghá do rócaide. Go mbeannaí ar chuid a bhánaíon líomh a bhóthar na trócaire ar meitheamh ar mílseacht agus ar nóchas, go mbeannaí ar chuid. Is ort a bhlíonn muid chlán bhocht hiibrithe éhe, is thugad a chuireann muid suas ar nosnaí, a chuoin agus a gcol san lán se na neor. Ar an ábhar sin, as tú ar nócóide iompa orainn de thuúil atá lán go thrua agus tar éis na deoraíochta seo tosbáin dún ís a tar a beannaí do bhrinne a bhaid an bhuiide cheansa rábhar bilis. Guimis, a dhia ar bé déon mhac a cheanadún lena bheitha, lena bhás agus lena eisealaí, luach saothar na bheitha siarí. Túr dún impíon muid a machnach dún ar na rún díobhra seo a báidiríon rónaíf a na maidin na bánaí muide, na nithe a chiallín siad a chuiring ríomh agus na nithe a gheallan siad dúna áil ríd an ís a Críst céanna ar díarna. Amen. An anam an athair agus an bhic agus an spirit naíf. Amen.